Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi le 27 Zanvye. Nou pou konmans avek gran tit parey labitid. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen i dir ki mezir neseser pe ganny pran pour asir sekirite 51 etidyan Seselwa ki Lasin. Komisyon Lenformasyon i pibliy lalis plis ki en santenn zofisye lenformasyon ki manm piblik i kapab kontakte pour ganny lenformasyon. En gran kantite karang in asivre makro e al tonm kot bann peser i anmar bato Bel Ombre. Kot Divwar, en dimoun i prezant avek sentonm coronavirus, tandis ki Lasin, lakantite dimoun ki'n mor avek sa viris in desot 80 e apepre 3000 in atrap sa maladi. Nou vwar nouvel an detay. Gouvernman in pran desizyon pour evakye bann etidyan Lasin ki anvi retourn Sesel swivan sitiasyon coronavirus. Dan en kominike lapres, Minister Ledikasyon in dir ki sa pou ganny fer lo en baz priyorite, bann landrwa ki ganny konsidere konman pli irzan, sa i Beijing e Shanghai. Pour sa de etidyan Seselwa ki Wuhan, negosyasyon i ankor pe kontinyen, lefet ki lotorite pe anpes dimoun antre oubyen sorti dan sa lavil. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, pe asir bann paran ki i pe kontinyen gard kontak avek bann etidyan e i pou enform bann paran lo zot si i annan okenn nouvo devlopman. Sa i vin swivan en dezyenm rankont ki SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filmen avek bann paran apremidi kot biro ANHRD. Sa rankont ti asiste par Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, e zofisye sorti kot Minister Zafer Etranzer. Mwan, mon konsern, parey nou ti pe negosye depi Vandredi, mon konsern se pour war en solisyon pour zot kapab tir bann zanfan Lasin pour desann Sesel. E mon zanfan, sirtou, mon ti a kontan i desann. Mon pe esey negosye, pe esey regarde, nou pa ankor tonm lo en konklizyon, me selman keksoz letan mon war la, i pe al, sipoze pe al ganny diskite en pe pli o profon, zot pou pli kapab konsantre lo sa de manrmay ki Wuhan, pour regarde ki zot pou fer avek zot kondisyon. La, se moman la, ou annan en fiy ki Wuhan la. Ki son leta la, ki mannyer i ete? Son leta lespri i 50-50 pour le moman. E i ankor ase en pe for, me selman sitiasyon laba i pa fasil, i vreman difisil pour zot. Ok? E li i anvi tournen li? Byensir, i anvi tournen akoz sitiasyon kot i ete, i pa pe amelyore, i pe deteryore. E ki bann lotorite in dir avek zot kote ledikasyon la? Zot pou regarde ki mannyer zot pou fer pour sey fer zot tournen. E zot pe dir nou pour dir i pa fasil, i en gran negosyasyon, me selman at least ou ganny en larepons ki donn ou en pti pe hope. Mon ti an kontak ek mon garson pandan meeting la. I menm, mon ankor pe ankouraz li, vi ki zot, mon tande la dan meeting pour dir preske tou bann airport i sipoze fermen. Selman li, i ankor dir mwan ki i pa ankor deside pour li desann. Akoz kot li i ete, i ankor en pe safe. Selman mon konsern en kantite pour sa bann lezot paran, sirtou sa de fiy ki'n ganny pri. Sa de manrmay ki'n ganny pri. Kot pour zot, pour li fini bloke net. Me selman mon koz ek li, mon fek fini ankor, mon enform li la, letan in fini akoz Minister in fini enform nou ki zot kapab ed nou pour fer zot desann. Be, i dir mwan esper ziska tanto i a donn mwan en desizyon. Selman la, ziska prezan, i pa ankor pare. SBC ti'n demann Minis en interview, me i ti dir ki plito i pou anvoy en kominike pour pibliye, e se sa sanmenm sa kominike ki gouvernman in dir i pe fer neseser pour fer etidyan retourn dan pei. SBC in osi aprann ki annan serten paran ki pe konmans serten demars lo zot menm pour fer zot zanfan retourn dan pei. Manm piblik i kapab konmans pran kontak avek bann zofisye lenformasyon dan bann diferan departman, lazans e lezot antite piblik pour ganny lenformasyon ki zot bezwen. Pour le moman, i annan non 109 zofisye lenformasyon ki'n ganny gazete e zot disponib pour travay avek manm piblik. Sef Egzekitiv Komisyon Lenformasyon, Teresa Dogley, i dir mazorite lenformasyon i aksesib pour piblik, apard pour detrwa, tel ki sekre deta ek sekirite e osi lenformasyon lo en lot dimoun ki en dimoun pou bezwen permisyon avan i kapab ganny sa lenformasyon. Dan sa Act li menm, i annan pe keksoz ki pa pou ganny akse avek, parey state secrets, bann keksoz konfidansyel, en keksoz pou annan pou fer avek en third party. Me larestan keksoz i tre en kantite ki en piblik i kapab ale pour li kapab ganny lenformasyon. Si lenformasyon i lo ou, definitivman ou sipoze ganny ou lenformasyon. Why ki ou lenformasyon pour ou, i bezwen ganny kasyet? Ou lenformasyon i pour ou, savedir what is in the public domain, ki i lo ou non, ou sipoze ganny akse avek. Nenport gouvernman, nenport minister, nenport file. Once ki involve ou, ou lenformasyon i sipoze ganny donnen. Keksoz ki pou vin diferan, se si ou pe rod en lenformasyon lo en lot dimoun. En dimoun, en third party, akoz nou bezwen en pti pe konfidansyalite pour en dimoun osi, pour respekte son privacy. So, definitivman, la ki vini, ki ou bezwen, sa information officer i bezwen al demann sa third party involved, si dakor pour donn sa lenformasyon. So, se sa ki vin sa lot diferan. Tandis ki si en keksoz i pour ou, ou ganny akse avek. Parey ou ti demann mwan pour lasante, ou anvi ganny akse avek ou file lasante, i pour ou, ou sipoze ganny akse avek. E pli tar dan bilten, nou pou pas en interview en pe pli long ki nou ti fer avek Sef Egzekitif Komisyon Lenformasyon, Teresa Dogley, lo fonksyon sa bann zofisye lenformasyon e lenformasyon ki dimoun i kapab rode avek zot. Karang in sivre makro e vin tonm pros avek kot peser i mouy zot bato Bel Ombre, en fenomenn ki pe ariv en pe pli souvan sak fwa van nor. Anmezir ki en group i bat karang ek mayos, bann ki ater i netway karang pour vann. Granmaten, pri ti 100 roupi, e ver midi ti'n ariv 150 roupi. Patrick Laboudalon i en skipper abor bato La Belle Vaillante. I travay avek kat lezot dimoun. I dir ki ver 6h30 bomaten, ler in ariv kot bato pour fer son travay labitid, ki in vwar bann siny. Mon debout la, mon war teka. Parey teka, nou peser nou dir sa teka, bann makro ki nou dir makro gro lizye. Pa makro dou ki nou parey war bazar. I annan sa bann ki lizye i bel la, en lot kalite. Be mon war en kantite la. Prezan mon dir ek zot, mon kriy, en de manrmay ti laba, mon kriy, bann la, mon dir prepare, karang pe vini. Zis koumsa, akoz i labitid sa. Si ou war bann gro, sa bann makro gro lizye i pase la, ou konnen. Be kan mon fini dir zot karang pe vini, be la i la, in fini pe pase la. Lanmer ti plen, solman delo pre la, bor miray la. Plen kantite, mon gete kantite. Prezan mon dir degaze, mon sot dan kannot la. Ti annan en kannot ti'n plake dan outboard, bor laba, outboard ble ble. Mon sote, mon al laba dan kannot, mon ti annan makro depi semenn pase deryer, mon pran makro. Pran en bout la, mon laliny trennen, mon annan en gro laliny trennen, en gro lanmson ladan. Pran enn sa makro, mon pran, mon voye ek li aflot, i tyonbo, i roul mon makro, mon pa ganny li. Epi la, bann kannot konmanse la, konmans lapes, lapes li. Trwa kar ou pa gannyen, parey oter kannot i ankor brit. Parey la ou lapes dan kannal, ki ou lapes la, i de kalite pwason. Ler i la, i pli for. Prezan ou bezwen soulaze, zet dan kannot. Sa fenomenn i ariv sak fwa van nor. Msye Laboudalon in konmans sa metye depi laz 13 an, e la i annan 64 an. Avek tou sa leksperyans, i dir ki makro i donn lendikasyon akoz karang toultan i sivre labwet. Tou karo karang ki sorti dan kannal, ler i desann, i bezwen pas lakot avan. Epi la, i al pran en koray par la pour li ponn. Epi la i ale, i al pran bann koray deor, deor, partou pour li ponn. Be bezwen, akoz sa karang i annan dizef. I annan dizef, i annan gro koumsa, dizef. La dan mwan Mars, Avril, dizef i bel. I vin la pour li, i vin la, i vin bat labwet. Be la si i annan en lot, ba parey ki'n pas la, i riske demen i vin en lot, pa li sa ki ti la. Ozordi i vin en lot bann karang. Koumsa i fer, bezwen vin lakot. Lannen pase, karang ti koste ater pandan mwan Zanvye ziska Me. E sa ki'n arive bomaten, i premye rekolt ki bann peser i fer sa lannen san bezwen fer gran depans. Gary Gilles, ki osi en peser, ti dan lazwa, vi ki pwason in vin pli pre ater. En bon keksoz, mon dalon. Ou war keksoz konmsi ou war dimoun kot pe war karang, sakenn pe rod laliny, pe balanse, pe pouse. Konmsi keksoz ki enkrwayab. Dimoun i war li, nou pe vann li ser, kan nou pe vann li zis 200 roupi, bann la anvi li vann 400, nou vann 200. pandan sa bann semenn ki vini, nenport ler, karang i kapab mont pli pre ek lakot parey ozordi. Si ou war en ta makro, konnen i pe vini. Prezidan sortan Lakourdapel Francis McGregor in fer en vizit adye Prezidan Danny Faure State House bomaten, sa ti lo lenvitasyon Prezidan Faure. Ziz McGregor i dir ki sa ti lokazyon pour zot retras en pe son 40 an lannen servis pour Sesel, kot in travay konman avoka, politisyen, Spiker Lasanble Nasyonal e finalman ziz. Retret Msye McGregor konman ziz in pran lefe yer kan i ti ganny 70 an. Son sikseser i ekspekte anonse byento. Premye, in eksprim apresyasyon mon servis ki mon'n donn Sesel pour plizyer lannen, plis ki 40 an. Apre, nou'n koz lo mon lavenir, si mon pou trankil oubyen si mon pou kontinyen fer serten travay, konman ekrir liv, ki mon annan son materyo. Nou'n osi mazinen ki menm si mon pe ale, mon pare pour rann servis Sesel. Mon pa dir deswit, akoz mon osi mon le pran en pti retret, en pti break. Deza mon annan trwa biro ki mon fini enstale. De i pour kot mon reste, enn i pour anvil. So, plizoumwen nou'n fer letour sa bann size. Nou konnen ou en politisyen osi, eski petet politik pou form parti ou bann proze lavenir? Non, mon fini avek politik. Mon politik i pour tou Seselwa. Mon pa dan zafer parti politik. Lezann basketball Kobe Bryant in mor dan en aksidan elikopter. Sa zwer Lakers, 41 an, in mor ansanm avek son fiy 13 an. Kobe, parey bokou in konn li, in en zwer tre popiler lo nivo mondyal ensi ki Sesel, e nou lekip in ganny reaksyon enn de siporter lokal. Ti vreman en pe tousan pour mwan. Konmsi ler mon mazin Kobe, tou sa bann kontribisyon ki'n fer dan NBA. Apre pli tousan ankor, in mor ansanm avek son fiy ki ti pe sey pran, mon kapab dir sa, mars dan son lepa. Mon garson son nickname i Kobe, li i kontan Kobe Bryant en kantite, li ki call mwan. I dir mwan, "Dad, Kobe in passed away." La menm la mon met televizyon, apre mon pa'n kapab tenir televizyon. I mean, mon pa kapab, mon lost for words pour mwan describe en boug, sa kantite talan, a laz 41 an. E son lavi ti fek konmanse, in a way, akoz ti pe konmans build up avek son fanmir. Akoz letan ou pe get kantite letan ki'n fer dan basketball. So, i ti pe plito konmans antre bokou dan bann, sirtou ledikasyon pour bann fiy, pour bann zanfan. So, i tough, en, very tough pour nou perdi en dimoun koumsa. I tre sagrinan, nou konnen tou nou parkour, nou bezwen pas sa semen, me selman i en keksoz sitan vit. Ou war, akoz ler ou get son karyer pour sa 20 an ki'n dedye basketball, be ler i pe al fer son bout lo kote familyal, i 4 an, ki i en gro perd pour son fanmir, ou war. Me selman, parey ou pe dir, nou'n aprann en kantite, sirtou en bann sitiasyon off court basketball. Mon krwar Kobe i en dimoun ki en bon legzanp, ki menm isi Sesel i annan bann zwer ki pe swiv li, me selman ti a bon swiv son off court. Pa zis sa ki i pe fer lo court, me selman son disiplin and all. Lapolis in raporte ki en touris Franse, en zonm aze 45 an, in ganny ramase mor dan ros Anse Source d'Argent, La Digue, yer. Son papa, ki ti ansanm avek li lo vakans, ti'n raport avek lapolis Sanmdi tar apremidi ki zot ti'n separe L'Union e son garson ti fer direksyon Source d'Argent. I pa'n vwar li ankor. Lapolis i dir ki letopsi ozordi i montre ki lakoz son lanmor se noye. Son kolonn vertebral ti'n fele, dapre rapor, letan i ti ganny dekouver, son lipye ti'n pri dan zwen ros. Lapolis pe konsider son lanmor konman en aksidan. Touzour La Digue, Franklin François Radegonde sorti La Passe in konmans servi en santans 1 an prizon apre ki pa'n arive pey en lanmann 10 000 roupi ki lakour ti'n ordonn li pour peye pandan 6 mwan apre ki ti ganny trouve koupab le 8 Zilyet lannen pase, sa pour an posesyon serten granm eroin e asis e pour sove pandan ki ti an detansyon. Bann organizater e artis i kontinyen avek preparasyon spektak mizikal Fanm For, malgre ki serten artis in dir ki zot pa pou partisipe aprezan. Sa konser pe regroup plizyer artis fanm Seselwa e pe viz spektater, prensipalman fanm, me osi bann zonm ki siport zot madanm, fiy e menm zot manman. Pour met an senn en spektak lanmizik i demann en gro travay, e sa i pa'n en leksepsyon pour spektak Fanm For. Me avek en lekip byen devoue, dan mwens ki en semenn, bann siporter Sandra ek Mia pou kapab vwar zot artis an aksyon. Konser Fanm For in kout en pti pe plis ki 500 000 roupi e in pran anviron 1 an pour organize, prensipalman par lakonpannyen Proworks. Lide par deryer sa konser sete pour regroup bann artis fanm Seselwa avek bi pour ankouraz bann fanm dan Sesel. Me Travis Julien, enn bann organizater, in fer remarke ki sa konser i osi enn ki pe ganny met an senn antyerman par bann profesyonnel Seselwa. Nou ti anvi anmenn en konsep ki anmenn bann madanm ansanm. Akoz nou pa ankor vwar en konser bann fanm pour en bon pe lannen la, ki main act i bann fiy. And ler nou konmans avek sa de main act, nou dir, be poukwa pa nou fer nou bann opening act osi. Nou pa pe reenvant larou, non. Opening act i ankor opening act, main act i ankor main act. So nou bann opening act osi i zis bann fanm. Lighting, son, tousala i ganny fer par bann profesyonnel lendistri Seselwa. So nou napa okenn etranze, okenn dimoun ki nou bezwen anploye sort an deor pei pour vin fer sa. I zis bann talan Seselwa ki nou'n dir gete, nou met ansanm la, esey fer en konser, nou a montre vreman ki mannyer Seselwa i kapab travay. O konmansman ti annan 10 artis ki ti pe partisipe, me i annan artis ki'n retir zot partisipasyon dan sa konser. Santez Cathy Melanie i enn sa artis, me nou'n aprann ki i annan ankor omwen de lezot. Mwan, mon pa pou kapab al perform en show koumsa playback, mon santi i pa bon akoz mon ti'n pran en gran break dan lanmizik, mon fek fer mon comeback lannen pase. Sa lannen mon annan travay ki pe al sorti, mon krwar pour dir sa i pou afekte mwan en pe. E mon mazinen bann ki'n sorti, zot osi, zot annan zot rezon, wi, lot akoz zot pe sorti, ki fer ki parey mon dir, en gran par sa, se sa lack of communication ki nou pa'n ganny, akoz mwan, si parey ler Mister Patel ti call mwan, bann premye letan ti dir mwan, Cathy, vin partisip dan show pour fer playback, mon ti pou dir li la deswit, pour dir, be non, mon pa pou vini. Bann organizater in dir ki sa pa pou afekte zot spektak. Pour le moman, zot in deside pour pa ranplas sa bann artis. Sa konser Fanm For pou fer le 1 Fevriye kot Mini Stadium. E parey nou ti'n anonse pli boner, nou aprezan pas lo en interview en pe pli long ki nou ti fer avek Sef Egzekitif Komisyon Lenformasyon, Teresa Douglé, bomaten, konsernan bann zofisye lenformasyon ki dimoun i kapab aprezan konmans pran kontak avek pour lenformasyon ki zot bezwen. Toudswit, en piblik i kapab ale pour li request en lenformasyon. Nou annan nou sa Access to Information Act ki ti ganny enplimante depi 2018. E depi ler in ganny mete, en piblik i annan tou son drwa pour li ale pour li rod son lenformasyon. I dan sa Act li menm, i annan pe keksoz ki pa pou ganny akse avek, parey state secrets, bann keksoz konfidansyel, en keksoz pou annan pour fer avek en third party. Me larestan keksoz i tre en kantite ki en piblik i kapab ale pour li kapab ganny lenformasyon. Ler nou dir third party, savedir en dimoun pou napa drwa vin rod lenformasyon lo en lot dimoun san permisyon sa third party. E si sa third party dakor, then sa lenformasyon i ganny donnen. E si i pa dakor, definitivman i pa donnen. E la i vin en lot prosedir ankor. Ou ta pran lenformasyon lo lasante en dimoun, par egzanp, dan son file lasante. Kot Minis Lasante, zot annan zot information officer, e sa piblik, sa requester, i annan son tou drwa pour li al fer son normal prosedir pour rod son lenformasyon, pour request son lenformasyon, e tou lenformasyon i devret ganny fer an ekri. E la sa information officer i annan li 21 zour pour li rod son lenformasyon e donn sa requester, sa piblik ki pe rod son lenformasyon. 21 zour, petet i paret en pe bokou pour en dimoun, petet ki bezwen lenformasyon en pe vitman. Wi. Me dan sa ki li menm, si i en keksoz ki pa pour life and death, meaning i pa en keksoz ki ou bezwen sa lenformasyon right then, then pour sov en lavi ou en keksoz koumsa, then i pou pran sa prosedir 21 zour. Me si i bezwen la en urgency, ki ou bezwen sa lenformasyon right now and then, la i annan en prosedir ankor dan sa access to information ki ou fer konnen sa information officer e ou lenformasyon i ganny rode right then, now pour ou kapab gannyen. Ki tyenn mon ete lo lalis later oubyen lakaz, keksoz koumsa, lenformasyon koumsa, i kapab ganny osi akse avek? Si lenformasyon i lo ou, definitivman ou sipoze ganny ou lenformasyon. Why ki ou lenformasyon pour ou i bezwen ganny kasyet? Yes, i annan leka ki kapab retournen dir ou i pa'n ganny sa lenformasyon pour ki tel rezon oubyen pour okenn rezon i pa donn ou. Ke la ou ale avek ou head of the public body, which is the CEO and the PSs, ou fer ou appeal dan ou case, e sa head of the public body i annan li 15 zour pour li reponn ou, e again, si i pa pe donn ou en bon larepons, then ou vin kot nou kot Information Commission pour appeal, e la nou rode pour ki rezon ou pa'n ganny ou lenformasyon. What about si mon pe rod lenformasyon lo en dimoun ki'n mor, ki'n pass away? Anba section 21, exception of the Access to Information Act, i dir ou koumsa si en dimoun pe rod en lenformasyon lo en dimoun ki'n mor, en information officer i annan tou drwa pour li refuse sa lenformasyon. So, i pa pou ganny sa lenformasyon. E i pa kapab fer appeal pour sa? E i kapab, parey mon dir ou, napa en moman ki ou pa pou kapab fer appeal, ou fer ou appeal. Dimoun i konplent bokou bann landrwa kot telefonn, par egzanp, i zis sonnen, file i perdi and so on, pour rod lenformasyon. E ek sa sitiasyon information officer la, nou pe ekspekte ki sa bann sitiasyon pe amelyore? Pour ou kapab donn lenformasyon piblik, ou bezwen annan proper record, ou bezwen annan lenformasyon, akoz en information officer pa pou kapab al kree record, i pa pou kapab al kree lenformasyon. Lenformasyon sipoze ganny donnen parey i sipoze ete, e savedir record sipoze an ord, record sipoze annan, e piblik sipoze ganny son lenformasyon. E nou'n met en bann lalis information officer avek zot nimero, avek zot email address. So, i kapab call sa information officer, sa information officer pour, si i pe fer en request, i pou dir li, fodre i fer li in writing, i kapab fer par email oubyen in writing en let. Eski sa bann information officers pa pou ganny overwhelmed avek tou sa bann demann ki pe vin kot li pour kapab handle? Anba sa lalwa osi, anba, i annan section 5, proactive disclosure, ki Information Commission i met bokou lanfaz avek, ki bann landrwa piblik i sipoze annan zot en website e ki zot pe disclose tou sa bann lenformasyon, i polisi, kontra, i bann form. Sa pou tir en pe sa louvraz avek sa information officer. Wi, pou annan lenstans ki pou annan bann information officer ki pou war zot petet overwhelm avek en ta request, me yet again, as long ki zot pe ganny kontak avek sa public body, avek sa requester, sorry, avek sa requester, e zot pe kominik ek sa requester, zot dir li keksoz as according to the Act, zot swiv sa Act, zot pa pou, napa nanryen ki pou go wrong, e zot pou kapab handle zot bann request ki vini. E osi, en bon pe letan dan Sesel, i annan sa kiltir petet kasyet lenformasyon, si mon kapab servi sa term, pa tro tant pour fer li piblik. Eski i annan bann travay ki'n ganny fer avek bann departman, bann minister, bann lazans, pour zisteman fer zot vin pli open a sa bann demann? Information Commission, again, in meet avek bann CEO ek PS dan CEO Forum, ki nou'n sey met, fer zot aware en pe de lenportans ki access to information. Nou'n sey fer nou mye e travay pa pou fini la, e Information Commission i annan ankor pour li fer, i annan piblik pour li zwenn, pour li endik piblik again avek sa Access to Information Act e lezot servis piblik osi e private sector. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.